Widoczny pałac datuje swoje początki od zamku wzniesionego tu w XIII wieku przez Bolka I, niezawisłego księcia Świdnicy. Potem na parę wieków był własnością piastowskich książąt opolskich. W roku 1846 przeszedł w posiadanie magnackiej rodziny pruskiej von Pless-Hochberg, którzy gruntownie przebudowali go na obecny neobarokowy pałac. Wspaniałą książęcą rezydencję jednej z najbogatszych w Królestwie Pruskim rodziny. Książę Jan Henryk XI Hochberg von Pless, pobrany z arystokratką angielską Daisy Marią Teresą Oliwią Konwalis, piastował urząd wielkiego łowczego na dworze Wilhelma I. I w tym pięknie urządzonym pałacu nieraz gościł cesarza Niemiec Wilhelma I, a czasem nawet cara Rosji Aleksandra II, którzy tu zjeżdżali w pobliskiej Pszczyńskiej Puszczy polować na jelenie. Księżna Daisy i jej trzej synowie z małżeństwa z księciem Henrykiem XV von Pless przeżyli w tym pałacu pierwszą wojnę światową. Abdykację cesarza Niemiec Wilhelma II i trzy powstania śląskie, których mieszkańcy Pszczyny i polska ludność śląska trzykrotnie chwytała za broń, by te rejony Górnego Śląska przyłączyć do wskrzeszonej w roku 1918 Polski. O czym ostatecznie zdecydował plebiscyt w roku 1921. Po oficjalnym włączeniu tych okolic Śląska do Polski pałac pozostał własnością Hochbergów. I najmłodszy ich syn, Bolko, zamieszkiwał w tym pałacu aż do swojej śmierci w roku 1936. Gdy starsi jego bracia i książę przenieśli się do innych swoich posiadłości w Niemczech. Po II wojnie światowej pałac ten stał się własnością państwa polskiego i został przemianowany na Muzeum Wnętrz. Wychodząc z pałacu przez przyległy, piękny krajobrazowy park, kierujemy się do rynku miasta Pszczyny. Pszczyna to schludne 37-tysięczne miasteczko, którego mieszkańcy pomimo dwóch wieków germanizacyjnej polityki rządu pruskiego nie pozwolili się zniemczyć. Po kilku wiekach obcego panowania, czym można przypisać tą niezwykłą determinację Ślązaków Górnego Śląska do połączenia się z odrodzonym w roku 1918 państwem polskim? Przede wszystkim wspólnocie językowej, wielkiemu przywiązaniu do polskiej kultury zakodowanej w mowie, pieśniach i zwyczajach ludu śląskiego, a także pisanemu słowu polskiemu, jak ta włościańska gazeta, wychodząca tu w Pszczynie już od 180 lat. Dzisiaj te z pokolenia na pokolenie przekazywane pieśni śląskie, śpiewane w rodzimej gwarze, ale zrozumiałe dla wszystkich władających językiem polskim, możemy ponownie usłyszeć na odbywającym się tu w Pszczynie w Festiwalu Zespołów Ludowych Śląska. Podajże mi rączka,
gdy w czas wychodza, zmazany też przychodza. Brudny ty nie wrócisz, na pewno kochany. Obyczaj śląska karliczku na pewno jest mi znany. Obyczaj śląska karliczku na pewno jest mi znany. Każdy konik Wasiu twardy to skrysienio, dopóki Baśko jeszcze czas, zbywej ze Śląska wino. Dopóki Baśko jeszcze czas, zbywej ze Śląska wino. Twardego to ja się, karliczku